Oke, ini musiknya musik Sunda. Bahasanya bahasa Jawa, Melayu. Pakaiannya pakaian Melayu. Halo, welcome back to Indorie. Halo teman-teman yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, dan di mana-mana kalian berada yang sedang menonton video ini, selamat datang di Indorie. Dan semoga kalian sehat selalu, serta diberikan rezeki yang berlimpah. Amin. Ya, ini ada salah satu suggest dari subscriber channel ini, dan aku juga belum tahu sebelumnya siapa dia, siapa penyanyinya ini. Ini adalah Fahmi Anwar featuring MJ, lagunya yang judulnya Buana. Kayaknya ini lagu hip hop ya. Aku lihat sedikit tadi ada unsur budaya-budayanya lah ya. Jadi aku pengen reaction karena ini sesuatu yang unik juga kalau menurut aku ya. Mungkin kalian juga banyak yang belum tahu dan belum pernah mendengar lagu dari Fahmi Anwar featuring MJ ini, Buana ini ya. Jadi mari kita saksikan bersama-sama ya. Seperti apa lagu ini, dan ya langsung aja kita lihat. Oke. Nah, pertamanya sudah gamelan. Hitam mukanya. Oh, ini agak-agak Sunda ya. Kalau di Indonesia agak-agak Sunda ya. Gamelannya, gamelan Sunda. Bahasa Jawa, bro. Musiknya musik Sunda, bahasanya bahasa Jawa. Oke. Siang malam angku rasa tinggi langit, takut untuk tunduk, hilang rasa tabi. Hati makin lapo dan sarang otak sempit, hati makin kotor dan nyawa tarik balik. Sedari didaksi hidup di buana, selari paksi bongkar tak kemana. Keren juga liriknya. Kerja Tuhan baru kena diri hamba, hidup mati kerja Tuhan, jangan tanya siapa. Aman dalam amanah yang penuh liku, tempat sementara yang hujung. Oke, ini musiknya musik Sunda. Bahasanya bahasa Jawa, Melayu. Pakaiannya pakaian Melayu. Aku nggak tahu penari tadi pakaian Sunda apa Jawa, aku nggak tahu. Apa pakaian Melayu juga, aku nggak tahu. Oke. Asik juga chorusnya. Keren ya tempatnya, air terjun itu. Perintah hingga nafsunya terkulai, latar berdita hingga maruah digadai. Dipaksa damai, dipaksa santai, berkata pandai tapi tersadai. Bawa roda mau pintas jalan singkat, lapan jalan tapi lupa ke arah kiblat. Salah cara tak kenal, hidup ini beradat. Kalau karya dikuman, waktu ini kan singkat. Buat apa peluang kau kan nanti tersungkur. Kekangkan diri teguh usah mati berdengkur. Liriknya ini mantap juga, kuat juga liriknya. Ini Anwar atau MJ ya? Aku juga kurang tahu, bro. Asik. Musiknya asik. Sepira ketening sengsara. Oke. Yenti napa among tadi coba. Sepira ketening sengsara. Yenti napa among tadi coba. Menurut
Oke. Unik juga ini lagu ini. MJ itu mungkin ceweknya ini ya, mungkin ya. Gak ngerti aku bro. Oh iya, kayaknya cewek itu MJ itu. Oke, Buana. Fahmi Anwar featuring MJ, Buana. Kayaknya MJ itu yang ceweknya ya. Aku gak ngerti juga ya bro, aku kurang informasi tentang lagu ini. Dan aku juga baru pertama kali ini lihat Fahmi Anwar dan MJ ini ya. Tapi ini unik banget ya, perpaduan antara dua budaya, tiga budaya kalau menurut aku, Sunda, Jawa, Melayu ya. Musiknya itu musik Sunda bro, gamelannya gamelan Sunda, sulingnya tadi suling Sunda ya, atmosfernya itu Sunda banget, dan bahasanya bahasa Jawa tadi ya, rapnya bahasa Melayu. Itu keren banget kalau menurut aku ya. Ini seakan-akan kita terbawa lagi ke zaman dulu ya. Track ini unik ya, aku kasih tuh thumbs up deh untuk keunikannya ini. Keren, keren, keren. Aku senang banget kalau banyak orang-orang yang terus mempersatukan budaya-budaya kita ya, budaya-budaya Melayu dan budaya-budaya di Indonesia ya, karena kita asalnya itu adalah satu Nusantara ya. Kalau nggak salah juga di Malaysia juga aksara Jawa itu dipelajari di sekolah-sekolah ya, jadi budaya Indonesia dan budaya Malaysia itu saling berkaitan dan tidak perlu kita saling klaim-klaim. Bosan juga lama-lama klaim-klaim ya, lebih baik kita bersatu dan itu bisa lebih menaikkan nama kita di dunia internasional. Tunjukkanlah kepada dunia, jangan saling kita bermusuhan sama saudara ya. Oke, untuk video kali ini cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao!